Cio comencigis cun neconata linio de seca sango sur mia vango. De cio venis citiu sango? Ne de mi. Mi controlis mian tutan corpon en la banĉambro kaj mi ne povis trovi eĉ skrapon. Mia capo ŝajnis malplena. Ne che mi nur ne povis memori de kie venis la sango. Mi ne povis memori ion ajn. Cio komencigis ĉi-matene. Mi vekigis pro la sunradio sur miaj palpebroj. Ĝemante mi turnis mian kolon al la vekohorloĝo. La 11. Mi tiris min de la lito kaj marŝis al la banĉambro. Mi vidis la sangon en la spegulo kaj konstatis ke mi ne povis memori ion ajn. Kio estas la vorto amnezio? Mi trovis la respondon ie en mia capo. Starante en la malplena dormoĉambro, fiksrigardante la senordan liton, mi konstatis ke la vorto amnezio ne estis tre ĝusta. Ripeta dissocia amnezio. Iel mi sciis ke tio estis la ĝusta esprimo. La penso elstaris en mia cerbo, kiel la seka sango sur mia hela vizaĝo. Nenio alia venis. Mia menso estis sekurkesto, kaj mi ankoraŭ ne trovis la ĝustan ŝlosilon. Mia dormoĉambro estis malplena. La persieno estis tirita supren. Proksime de la lito estis novaspekta falsligna skribotablo. Sur ĝi estis teko-komputilo. La ekrano estis malhela, sed lumo brilis el la ŝaltilo. Drometa reĝimo. Mi elmarŝis el la dormoĉambro. La koridoro ekstere ŝajnis tiel konata. Ĝiaj blankaj muroj kaj griza tapiŝo ŝajnis tre naturaj laŭ mi. Mia domo. Marŝante mi trovis malfermitan pordon. Kiam mi etendis mian manon por turni la klinkon, ne inventita vorto venis la menson. Gastoĉambro. Mi tenis la porton malfermita. Iel mi sentis ke kion mi serĉis estis en alia loko. La koridoro finiĝis per tapiŝita ŝtuparo. Ĉe la fondo de la ŝtuparo estis granda ligna pordo, kun fenestreto, klare la ĉefpordo. Nekonata reflekso gvidis min for de la pordo, al la malfermita kuirejo kaj manĝejo. Mi ekvidis sofon kaj fotelon en najbara ĉambro, kaj vidran pordon preter tio. Salono, malantaŭa korto. Ankaŭ ĉi tiu kuirejo ŝajnis konata, sed ĝi estis en aparta stato de malordo. Malpuraj pladoj plenigis ne nur la lavujon, sed la ĉirkaŭan kuirejstablon. Ŝrankoj estis malfermitaj kaj sako de sukero kaj ladskatoloj da legomoj kuŝis rompitaj sur la planko. La fridujo staris malfermita kaj la odoro de malbona lakto elverŝis de ĝi. Kun mano sur mia nazo mi fermis ĝin. Mia rigardo turnis al la manĝotablo. En ĉambro de ĥaoso, ĝi estis la sola afero kiu estis netuŝita. Sur ĝi kuŝis folio de notlibro, plenigita per skribaĵo. Mia listo. Instinkte iel mi sciis ke la enhavo de tiu papero estis grava al mi. Dum mi kaptis ĝin, mi eksciis ke ĉiuj vortoj plenigantaj la paĝon ne nur ŝajnis konataj, ili estis miaj. De A ĝis Z mi povis diri ke tio estis mia manskribaĵo. La listo konsistis el 10 enskriboj, numere metitaj de supre malsupren. Ĉiuj literoj supre. La unuaj 5 enskriboj estis skribitaj per mia plej bona skribmaniero. Ĉi tiuj enskriboj estis ĉiuj skribitaj per nigra inko per globkrajono. Ankaŭ la 6. enskribo estis en bona skribmaniero, sed per blua inko, supozeble el malsama momento. La 7. enskribo estis skribita en ruĝa inko, granda senorda skribmaniero.
clare mia sed, ancau clare montranta mancon de zorgo pri aspecto. La lastai 3 inscriboi estis scribitai per dica verda felto crayono. Il estis en ordai cae sensensai cae occupis pli ol duono de la pagio. Miei oculi rigardis la pagion. Neniu el tio havis ian senson comence, quaso mi legis fremdam lingvon. Ni sciis cion ciu vorto signifis, sed estis quaso ili ne congruas. Baldau, unu post la alia la inscriboi en la listo comencis ecigi memoroin in mia capo. Nur tiam mi memoris che mi scribis ilin. Numero 1. Via nomo estas Davido Haugio. Vi loges con via edzino, Rebecco. Rebecco. Iom de la nebulo comencis maldensigi. Rebecco, mia edzino. Si havis malhelan hararon, cae ne eble helan haudon. Ne estis juste. Sia hararo estis blonda, sed si comencis tincturi gin lastatempe. Si shatis fare tiajoin. Kiom longe ni estis geedzigintai? Ne tre longe, quelca jaro eble. Sed ancora estis malfacile memori kiom da. Ni sciis kiu si estis, cae povis imagi sin in mia menso. Sed mi ne havis memorum de ni cune. Mi povis imagi nur bildon de si sola en sencesa etendo de nigro. Si portis blancan robon cum rugiai rosoi danzantai tra gi. Si ridetis, cae sia hararo senorde covris parton de sia visaggio. Poste mi legis la sequan inscribon. Numero 2. Vi havas stalan platon in via capo. Vi suferis acutan cerebolleson dum provo de rabo. Mi stumblis malantauen quaso pro ecpuscio. Miei cruroi appena tenis min. Malagrablai bildoi de perfortai memoroi subite revenis al loco. Con mia mano tremanta, mi tuschis la maldextran parton de mia cranio. Mi frappetis per mia tremanta fingro. Metala brueto echis interne. La rabo. Estis januaro. Negis. Rebecco estis con mi. Ni revenis de filmo. Ne. Teatrajo. Mi ne giuis gin. Gin estis tiel amusa kiel mi antauvidis. Rebecco chategis gin. Ni ne povis parci proxime de la teatro. Ni estis multain dom blocoin for. Mi recommendis che ni voi tranchu tra strateto. Mi diris che estis secure. Si estis malema. Si rememorigis che estis seria murdisto in la areo, kiu ancora estu identigita. Mi ignoris la verton, cae tenis sin tra la strateto. Viro estis tie. Ne seria murdisto, nur ordinara rabisto. Li havis pafilon. Lia mano tremis. Ironie, li certe estis maltrankvila. Donu al mi vian monujon. Estis neniu contraudiro de mi. Ancao la mansakon. La visaggio de Rebecco paligis. Bone, sed lasu min preni la ŝlosiloin. Ne, nun. Bonvolu. Si enmetis la manon en la mansakon. La viro levis la pafilon. Si vere iris por la ŝlosiloj, sed li certe pensis che si iris por pafilo. Mi ŝetis mian korpon antaŭ la ŝian, poste mi aŭdis surdigan baton cae cio nigrigis. La sekvan afero, kion mi memoris, estis la hospitalo. La kuglo frakasis parton de mia cranio, sed ne mortigis min. Mi surmetis la paperon. La memor fluo haltis tie. Estis parto de mi kiu pensis che mi ne plu legu, che mi ne lasu plian memoron veni. Instincte mi sciis che la resto de la inscriboi maltrankviligos min, sed mi ne povis cesi. Numero 3. Vi suferas je ripeta dissocia amnesio pro la damaggio. Doctoro Filippo instrucciis vin fari liston de gravaj factoi por estarigi vian forgesitan memoron. Estas gravege che vi attentu la aferoin kiujn vi inscribas,
tial che creado de falsa memoro estas ebla okazaĵo. Doktoro Filipo estis mia terapiisto. Li estis maljuna, pacienca viro. Rebeko trovis lin. Vi havos ĉi tiujn okazojn de forgeso dum kelka tempo. Eble eĉ por ĉiam. Sed vidaj rememorigoj devas indiki vian hipokampon por retrovi kion vi enterigis. Estis kion li diris. Jen la kialo de ĉi tiu listo. Kiom longe estis ĝi? Tagoj, semajnoj, monatoj. Je ĉi tiu punkto malgrandaj memoroj revenis en fulmoj. Estas malfacile klarigi, sed estis kvazaŭ mi havis mallongajn filmojn ludiĝantajn en mia kapo, sed certaj okazaĵoj mankis. Numero 4. Via amnesio estas kutime ekigita de momentoj de ekstrema streso. Estas grave ke vi kvietiĝu kaj tenu vian kapon klara. Mi rigardis supren de la noto al la ruinoj de la kuirejo kiu ĉirkaŭis min. Flaco da suco kaj fracasitaj karotoj kovris parton de la planko. La karotoj bruniĝis. Mi ankoraŭ ne sciis kiom longe mi dormis. Mi supozis ke kio ajn kreis ĉi tiun senordaĵon ekigis mian amnezion. Ĉu ni estis rabitaj? La amuza afero estas ke mi ne memoras kie la senordaĵo okazis. Mi ne memoras multe pri io ajn antaŭ mi estis en la banĉambro. Mi apenaŭ memoris ke mi vekiĝis. La unua afero kiun mi povas klare memori estas la seka sango sur mia vizaĝo. Legi ĉi tiun enskribon ekigis kelkajn mallongajn memorojn pri rakontado de doktoro Filipo kaj Rebeko ke mi antaŭe svenis. Sed mi ankoraŭ ne havis memoron de la plej lastatempa sveno kiu metis min kie mi estis nun. Numero 5. Vi laboras ĉe la loka supermerkato. Doktoro Filipo diris ke estus helpe por via menso ricevi novan stimulon ĉiutage. Rebeko laboras hejme. Mi ĝemis. Mi forgesis pri laboro. Mi mallonge pensis pri telefoni, sed mi supozis surbaze de la malordo en mia domo, ke mi verŝajne havis pli gravan aferon por atenti. Mi ne ŝatis mian laboron, ĝi estis tre sub mia nivelo de inteligenteco, sed estis facile por supermerkato retreni min se la memoroj pri kiel fari mian laboron malaperis. Ĉi tiu enskribo de la listo ekigis tutan amason da memoroj. Rebeko estis medicinskribisto. Ŝi tajpas la sonregistraĵojn de notoj de kuracistoj por ke ili havu skriban kopion. Tial ŝi laboris hejme. Antaŭ mia damaĝo antaŭ mi estis pafita, mi kutimis esti kontisto ĉe granda firmao. Tio alportis multe da mono. Tio alportis al Rebeko kaj mi ĉi tiun domon. Mi pensas ke antaŭ la damaĝo ni planis havi infanojn. Ŝi ĉiam volis havi du, knabeton kaj knabineton. Ili estus nomitaj laŭ ŝiaj geavoj, Karlo kaj Klarico. Mia menso pleniĝis je bildoj de la vizaĝo de Rebeko, makulita de larmoj, dum ŝi diris ke mi ne kulpigu min. Ni ne povis havi infanojn nun. Mia memorperdo estis tro granda malhelpaĵo. Mi revenis al la papero. La sekva inskribo estis la unua kiu aspektis skribita en alia momento de la resto. Numero 6. En novembro 2024, via kuzo Karlo translokiĝis al via domo. Ankaŭ li laboras hejme. Karlo estis mia sola viva familiano. La resto mortis en aŭtoakcidento, kiam li kaj mi estis nur infanoj. Verdire ni ne vidis unu la alian dum jaroj, sed li serĉis min post la rabo. Li ĉiam estis iom malemulo, sed tia malemulo kiu havas frenezajn komputilajn sciojn. Tion li faris hejme. Karlo estis sufiĉe bona por voli helpi prizorgi aferojn post mia damaĝo. Kvankam mi ĉiam pensis ke li nur uzis la ŝancon por translokiĝi al pli bona domo. Malgraŭe, li helpis pri la taskoj, kaj li traktis la streĉajn aferojn de kiuj la kuracistoj rekomendis ke mi restu for, kiel pagi la fakturojn.
Rebeko pensis che estus bone havi iun alian por alporti monon en la domon. Kvankam si estis singarda komence, char si neniam audis pri li antaŭe. Carlo kaj mi neniam estis proximae, kaj, kiel mi diris, ni ne vidas unu la alian ofte. Je ci tiu punkto venis al mi kiel sola mi estis. Estis neniu movo aŭ sono en la domo. Nur suffoca silento. Se Rebeko kaj Carlo laboras hejme, ĉu ili ne estu ĉi tie? Mi deiris de la kuireja tablo kaj piedpinte iris en la salonon. Ankaŭ ĝi estis en ruino. La du seĝoj, kiujn mi vidis antaŭe, estis en bona kondiĉo, sed la resto de la ĉambro estis aĉa. Televidilo kuŝis renversita sur la planko. En la angulo de la ĉambro, bone apogita contra la muro, estis longa lignopezo con granda metala capo. Sled martelo. La capo de la martelo estis rusta ruĝo. La tapiŝo sub la martelo estis klare malsama, o la crem coloro de la ĉirkaŭa tapiŝo. Ĝi estis en sekigita brun-purpura coloro. Sango. Io malbona okazis en ĉi tiu domo. Mi rigardis la vitran pordon kiu kondukis al nia antaŭkorto. Persieno kovris ĝin. Estis seka koto sur la planko ĉirkaŭ la pordo. La okuloj de mia vido komencis griziĝi. Mia kapo ŝajnis peza, kaj mi havis fortan emon kuŝi. Mia propra voĉo komencis skrii mia kapo, provante argumenti kun mi. Ne dormu, sed mi estas tro laca. Estas la streso. Ĝi ekigas alian svenon, vi bezonas spiri kaj trankviliĝi. Mia brusto estis peza kaj mia spirado estis akra kaj neregula. Hiperventolado. Mi prenis longan inspiron. La grizo en mia vido komencis forvelki. Aero plenigis miajn pulmojn kaj mia koro komencis bati en pli regula ritmo. Post kelkaj minutoj mi sentis min normala denove. Mi malrapide revenis al la kuireja tablo. Iu parto de mi sciis ke mi finu la legadon, komprenadon de la listo. Numero 7. Ĉu Rebeko ankoraŭ amas min? Larmoj aperis en miaj okuloj. Ni havis problemojn. Bildo de Rebeko kaj mi kriantaj plenigis mian kapon. Mi pardonpetas, mi nur ne povas konservi ĉion en ordo. Mi faras mian plej bonan. Ĉu tio estas via plej bona Davido? Mi lacas rememorigi vin, kiu mi estas. Mi lacas ricevi telefonvokojn de la polico, ĉar vi dormis ĉe la vojrando. Mi ne petis tion. Mi faras mian plej bonan por provizi por ni. Provizi por ni? La sola kiu faras ion por provizi por ni estas Carlo. Fek al Carlo. Rebeko kaj mi staras en la kuirejo kaj krias unu la alia. Estas pluraj memoroj kiel ĉi tio. Ŝi kaj mi kverelantaj pri mia amnezio. Foje mi povas diri pri kio ni kverelas, foje mi ne povas. Carlo kutime estas la temo. Sed ne estas klare kial. Mi fiksrigardis la liston. La sekva enskribo estis la unua en tiu ĥaosa verda feltokrajono. Numero 8. Rebeko kaj Carlo iĝas vere proksimaj. Ili verŝajne fikas dum mi estas en la laboro. Mi malamas min. Mi mortigos nin ĉiujn. Ho ve, paranoio, depresio, ambaŭ tiuj aferoj fariĝis rimarkeblaj ĉeestoj en mia lastatempa ekzisto. Rebeko estis kutime frida kun mi. Pluraj ŝajnoj de ŝi, ignoranta min aŭ traktanta min kiel stultulo, dancis antaŭ miaj okuloj. Mi memoris la maltrankviliĝon en mia stomako kien mi staris, ensakigante manĝaĵojn en mia laboro, pensante pri ili du sole kune. La doloro kiun tio sentigis ankoraŭ estis tie. Mi konstatis ke mi ploras. Ĉiuj tiuj memoroj venis al la surfaco samtempe. Mi mortigos ni ĉiujn. Mi skribis tion. Ĉu mi mortigis mian edzinon kaj kuzon?
Mi ne povis memori. Mi memoris che mi estis tre colera al ili du. Sed mi anca memoras senti la tutan amon por Rebeko. Mi certe ne mortigis ilin, ĉu prave? Poste vorto trovis sian vojon al la surfaco de la konfliktanta ideoj en mia kapo. Gastoĉambro. Mi preskaŭ kuris supren laŭ la ŝtuparo. La memoro ekrevenis, sed mi volis vidi antaŭ li revenis. La gastoĉambra pordo restis perfekta fermita, con la malplenaj muroj apud ĝi kaj la perfekte pura blanko sub ĝi. Estis blanka bildo. Kiam mi malfermis la pordon, mia vido estis plenigita per ruĝo. La ĉambro estis ŝmirita de ruĝo. La muroj estis ŝmiritaj de ruĝo. Eĉ la feka plafono. Tiu estis malnova, seka sango. Ĉio, kion mi povis flari, estis la malsanigan odoron de ferro. Mi sentis premon leviĝi en mia brusto. Mi povis memori la sonon de martelo frapanta ion molan kaj malsekan. Mi povis memori kriadon, virinan kriadon. Rebeko. Mi tenis mian manon sur mia buŝon kaj forpuŝis min el la ĉambro. Mi penis konservi mian trankvilon. Grizaj nuboj jam komencis plenigi mian vidon, sed mi penis teni min trankvila. Se mi mortigis Rebekon, mi volis certiĝi. Estis neniu korpo en la gastoĉambro. Mi havis neniun memoron de kie mi eble kaŝis ĝin. Mi bezonis preskaŭ 10 minutojn por reveni al la kuirejo. Je ĉiu kelkaj paŝoj mi bezonis halti kaj trankviligi min. La detaloj de la morto de Rebeko daŭre ripetiĝis en mia kapo. Eventuale mi alvenis al la kuirejo. Mi prenis la noton, intencante fini ĝin. Numero 9. Rebeko estas en la ĝardeno. La malpuraĵo ĉirkaŭ la pordo. Ŝi estis enterigita en nia ĝardeno. Rebeko amis la ĝardenon tre multe. Antaŭ mia damaĝo ni kutimis pasigi horojn ĉiusemajnfine plantante kaj akvumante. Estis tiel pace ekstere. Ŝi ŝategis plani kiun ni kreskigos ĉiujare, tomatojn, fragojn, rabarbojn. Tute sensis enterigi ŝin tie kie ŝi vere amis. Mi povis vidi ŝin en mia menso. Ŝi portas blankan robon, kun ruĝaj rozoj dancantaj tra ĝi. La muskoloj ĉirkaŭ ŝia buŝo malstreĉiĝis kaj falis en makabran rideton. Ŝia hararo estis kovrita de tero. Ŝoveliloj plenaj de tero kovris ŝian korpon unu post la alia. Mi povus iri eksteren kaj serĉi la korpon, sed estus sensense. Mi estis certa ke ŝi estas tie. Je ĉi tiu punkto mi estis en preskaŭ 2 horoj de komprenado de tiu tuta listo. Ĝi estis apenaŭ paĝon longa, sed tamen ŝajnis ke mi legis tutan libron. Estis nur unu enskribo nelegita. Mi estis certa ke mi mortigis Rebekon, eble ankaŭ Karlon. Mi sciis ke mi telefonu al la polico kaj konfesu, sed antaŭe mi finlegu la liston. Numero 10. Ne estas kiel ŝajnas. Iru al la komputilo. Ĉi tiu enskribo ne sensis al mi. Mi rememoris la komputilon en mia dormoĉambro, sed nenion alian. Tamen mi ja ekscio kion tio signifis. Resupreniri laŭ la ŝtuparo estis malfacile. Preterpasi la malfermitan pordon al la gastoĉambro preskaŭ sendis min en panikon, sed mi postvivis tion. Mi staris en mia dormoĉambro, kie mi unuafoje havis la konstaton ke io estis misa, kie mi trovis la sangon sur mia vizaĝo. La komputilo estis ankoraŭ ŝaltita, drumeta reĝimo. Ne estis pasvorto. Kiam mi premis la ŝaltbutonon, ĝi ekvivis. La labortablo estis pura krom unu sola bildsimbolo, Google Chromio. Mi alklakis ĝin. Ĝi alportis min al la kutima Google serĉekrano. Estis 2 legosignoj, 2 malsamaj novaĵaj artikoloj. Mi alklakis unu el ili. Paĝo titolo aperis sur la ekrano. La dispremanto ankoraŭ estas libera. La teksto priskribis serian murdiston en ia areo.
Li estis fama pro enrompado en hejmojn de virinoj. Li ligis ilin, torturis ilin, kaj poste murdis ilin. Polico traserĉis lin, sed dum monatoj li restis libera. Lia subskribo estis disbati la kraniojn de liaj viktimoj per sledmartelo. Sledmartelo. Estis sledmartelo en mia salono. Mi ektremis. Mi certe ne estis la dispremanto, ĉu prave. Mi havis neniun memoron fari ion ajn tian. Ĝis tiam, kiam ajn mi legis ion signifa por mi, tio ekigis nudon da memoroj, sed mi ne rememoris mordigi ion ajn. Mi alklakis la alian novaĵan artikolon. Ĝi estis artikolo de antaŭ 15 jaroj. De talantan akcidenton. Familio mortas en autoaccidento. Ĉi tiu artikolo aperigis memorojn je dekoj, bildoj de mia familia auto glitanta sur la glacio, fracasante tra autovoja disigilo, trafante auton iranta al la kontraŭa direkto. Alia knabo sidis apud mi. Li agis kiel mi. La auto trafis nin en lia flanko. Lia corpo estis dispecigita. Mi rememoris rigardi lin cifigi kaj faldigi en mixaĵon de karno kaj metalo. Mi rememoris la entombigon. Mi staris kun policano apud mi, kun larmoj laŭ mia vizaĝo. Mi rememoris ke ili ĉiuj estis enterigitaj. Mia patrino, mia patro, miaj onklinoj kaj onkloj, ĉiuj mortintaj. Kaj la knabo sur la sidloko apud mi, li estis mia kuzo Carlo. Mi estis la sola postvivanto. La artikolo konfirmis kion mi rememoris. Ĝi listigis la nomojn de la forpasintoj, inkluzive de Carlo. Kie lin loĝis kun ni do? Kiu estis la homo kiu translokiĝis al nia domo? Mi prenis la noton denove, kaj denove, kaj denove. Mi relegis ĝin, serĉante ajnan indicon kiu povis klarigi al mi kio okazis. Miaj okuloj kaptis la trian enskribon de la listo. Estas gravege ke vi atentu la aferojn kiujn vi enskribas, tial ke kreado de falsa memoro estas ebla okazaĵo. Kreado de falsa memoro. Jen, la homo kiu loĝis kun ni, la homo pri kiu mi parolis al mia edzino ke estis longe nevidita kuzo. La homo kiu pasigis tutajn tagojn sola kun Rebeko dum mi estis laboranta. Li ne vere estis mia kuzo, sed li estis krediganta. Mi rememoris rigardi lin ligi Rebekon al la lito. La granda streso jam igis mian vidon nigriĝi. Mi rememoris la martelon. Mi rememoris ŝin petegantan min, ekstari kaj helpi. Mi rememoris la larmojn kovrantajn miajn vangojn, kaj ke mi sentis min tute senpova. Mi rememoris Carlon freneze ridaĉantan, dum li denove kaj denove kaj denove svingis la martelon kontraŭ ŝi. Denove kaj denove. Mi rememoris la malsanigan bruon de ostoj rompantaj kaj Rebeko krieganta pro doloro. Mi rememoris ŝian akran surdigan kriadon, kaj poste ĉio nigriĝis. Mi pensis ke mi eksciis kio okazis. Ĉi tiu seria murdisto. Li konvinkis min ke li estis mia longe nevidita kuzo. Estis subite memoroj de kiam mi unuafoje renkontis lin. Li venis en la hospitalon tuj post la damaĝo. Neniu alia estis tie tiam. Li portis florojn, ruĝajn tulipojn. Ni parolis pri la damaĝo kaj mia familio. Li revenis ĉiusemajne ĝis mi simple supozis ke li estis la sama Carlo kiun mi konis kiam mi estis infano. Mi konvinkis Rebekon pri la samo. Mi ne havis lastatempajn memorojn de li, sed mi forigis tion kiel simptomon de mia damaĝo.
Si estis subit tro da stresso por vere pridubi tion. Li murdis Rebekon. Mi scivolis kiom da fojoj mi vekigis kaj venis al ĉi tiu konstato, kaj poste venis pro stresso. Rigarde la staton de malordo en mia domo kaj la seka sango en la gastoĉambro, ĉi tio ne estis la unua fojo. Mi sciis ke mi telefonu al la polico, sed mia capo ŝajnas tiel peza. Ĉio estas malklara. Mia lito ŝajnas tiel mola, agrabla. Mi pensas ke mi redormos kaj telefonos al ili kien mi vekiĝos. Ne zorgu. Mi rememoros.